Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! İşte, cuma künü yekünlendi. Allahu Teala yapqan ibadetleriñizni, dualarıñıznı qabul eylesin. Kiyevde saat dört buçuq, endi adet üzre kibi siziñle beraberlikte bu studiyada Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder İsa-oğlu Rustemov. Diniy yayınımıznı ana tilimizde devam etemiz, inşaallahu Teala. Ba'de auzu billah, bismillah, ve salatu ve selamu ala rasulillah, Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri, vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Elbette ki, biz canlı efirde çalışamız ve zanımca telefonlar körsetile. Eger de siz isteseñiz qoşulmaza, qoşulmağa subetimizge, siziñ de imkânıñız, inşallah, olacaqtır. Bugünki mevzumız, bugünki mevzumız ürmet ve itibardır. Bu meseleni, inşallah, beraberlikte muzakere etmege çalışırıq. İşte, ürmet ve itibar dinimizde kimge lâyıqtır? Bu sualge cevap, inşallah, bahs etip, bu sualge cevap berecekmiz, inşallah Teala. Amma bu cevapqa kelmezden evel men bir ayetni özüme ilk evelâ, soñra epiñizge hatırlatmağa ister edim ki, Allahu Teala Quran-ı Kerimde, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, ayta ki, Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur-rasul, Ey iman etkenler, Allaha itaat etiñiz ve Resul, Resulülge, Resulge itaat etiñiz, ve ulil emri minkum, ve emirniñ saipleriniñ siziñ arasında, yani itaat etiñiz. Fe in tenaza'tum fi şeyin ferudduhu ilallahi ve rasul. Eger de siziñ arañızda bir añlaşılmazlıqlar çıqsa, konfliktler çıqsa, bu meselelerni, bu problemlerni kimge qaytarıñız? Allaha ve Resulge qaytarıñız. İn kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir. Eger de siz Allaha, kerçek Allaha iman etesiñiz ve kelecek künge, yani qıyamet künge, yani esap künge iman etesiñiz. Aslında bu esas dinimizde çoq müimdir ve bu esas ürmet ve itibarğa bağlıdır. Onıñ içün bugünki mevzumız ürmet ve itibardır. Amma esas maqsat, esas maqsadım bu ayetniñ tam teren manasını açıqlamaq. Esas maqsadım. Ne içün bu eki mesele bir-birine bağlıdır? Çünki, çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kâinatların Efendisi ayttı ki, hadis-i şerifte, İnne min iclâlillâhi, Muaqqaq ki, şübesiz ki, Allahnıñ tazim etilmesi üç şeyge bağlı. Nege bağlı? Ondan soñra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge añlata. İkram zi şeybetil muslim. İkram etmek, yani yahşı davranmaq, yani ürmet, itibar köstermek kimge? Qartlarğa. Bu birinci mesele, birinci noqta. Ekinci noqta, ve hamilil Quran, kim Qurannı bildi, añladı, taşıdı, taşığan, Quran-ı Kerimni taşığan insanğa. Ğayril ğayril ğali fihi, kim bu Quran-ı Kerimniñ ilim çerçevisinde, müitisinde ğulû köstermedi, yani ğulû degenimi kraynost rusçası, ya da fanatizm, yani kim bir qarardan ya o tarafqa, ya da bu tarafqa kitmedi, yani ortada bulundı. Vel cafi anhu, vel cafi anhu bu ikinci bu ğulû, ikinci, ikinci taraf. Vel cafi anhu, yani kim Quran-ı Kerimni añladı. Ezberledi, manasını ezberledi, amma taşladı, oña köre iş yapmadı. Ve üçünci, vel-adil zu-sultan al-muqsit, ve sultannıñ, yani ükümetniñ, yani üküm etken, adaletle üküm etken sultanğa. Demek ki, demek ki, bu üç kategoriya insanlar bir-birine bağlı ve dinimizge köre, töremizge köre, urf-adetlerimizge köre bu mesele çoq, çoq, çoq müimdir. Müim ki, müim ki, biz yetişeyik esas maqsatımızğa. Ve esas maqsatımız, elbette ki, altın devir zamanımıznı ğayrıdan tiklemege, oña qaytmağa, izzetimizge qavuşmağa. Bu, bu esas izzetimiz de neden ibarettir? Elbette ki, Bu ayette ibarettir, yani ayette açıqlana. Yani bu ayatta Allahnıñ sözüni yerine ketirip yaşamağa ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözleriniñ ve emirleriniñ yerine ketirip yaşamağa. Amma bu büyük maqsatqa irişmek içün ne yapmaq kerek? İlk evelâ bu hadiske köre qartlarğa, büyüklerge ürmet köstermek. Yani bu mesele ne qadar müim olğanını biz, elbette ki, çeşit türlü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emirlerden, davranıştan, areketlerden añlaymız. Yani çoq adiselerde keçe ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem er daim onıñ yanına insanlar kelse ve bir meselesini, meseleni köterse, o er daim sözüni eñ büyükke bere edi. Meselâ, bir kere Muhayyisa ibn Masud ve başqa bir saabe keldiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına, bir adam öldürildi Haybarda, yahudiy, yahudilerden belki de birisi, çünki isbat yoq edi, delil yoq edi, yani öldürdi bu insannı, o, o sahabeniñ adı edi Abdullah ibn Sahl. Ve olarnen beraber, yani bu eki sahabenen beraber Abdurrahman ibn Sahl keldi. Ve o, olarnıñ arasında eñ küçügi edi. Amma, yani bu Abdurrahman ibn Sahl başladı bu meseleni añlatmağa. Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem onıñ sözüni kesti de ve ayttı, Kebber, yani siziñ, sen daa küçüksiñ, yani sen küçüksiñ, sizden kim daa büyük, O başlasın laf etmege, o añlatsın. Ya da suv içkende, ya da, meselâ, sivak qullağanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem er daim tercih ete edi büyüklerni, qartlarnı. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Men lem yuvaqqir kebirana ve yerham sağirana feleyse minna. Kim itibar ve ürmet büyüklerge köstermez ve küçüklerge merhametlik köstermez, yani o bizden degildir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, o bizden degildir. Yani bu sözler tehlikeli. Sayğılı vatandaşlar, dindaşlar. Oña diqqat çekmelimiz. Onıñ içün urf ve adetlerimizde köremiz ki, ne qadar bu mesele qayd etile. Meselâ, bizim urf-adetlerimizde qartlarğa, qartanalarımızğa, qartbabalarımızğa, hususan aqrabalarımıznıñ arasında ana-babalarımızğa el öpmesi meselesi bar. Men zannımca, bu müim bir mesele ve buna gençler, hususan bu zemaneviy vaqıtta biraz diqqat diqqat yapmalıdırlar. Çünki, yani, bu urf-adet yavaştan-yavaştan kite halqımıznıñ arasında. Amma, yani, bu adet aslında, esasta, yani, dinimizge tiklengen bir adettir. Ve bunı inkâr etmege ve red etmege iç bir, yani, doğru kelmez. Yani, çünki men körem ki, bazı vaqıtlarda bazıları aytalar ki, ya böyle sahabeler yapmadı, men ne bileyim, böyle iç hadislerde kelmedi. Bu yañlış bir mantıqtır. Ne içün? Çünki urf ve adetlerde eger de bir şey barsa ve urf ve adetler bir halqnıñ, bir milletniñ eger de Quran-ı Kerimge ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetke qarşı çıqmasa, o artıq ayrıca bir delil olaraq qabul etiline ve bu meselede iç bir mezheplerniñ arasında, men, baqıñız, men diqqatıñızı çekem bu noqta, iç bir mezheplerniñ arası, arasında, elbette ki, bizim mezhebimiz, Hanefi mezhebimizdir, Amma bu meselede iç bir mezhepte iç bir farq yoqtır. Episi mezhepler bunı qabul eteler. Bilemiz ki, bu qarşı iç çıqmaz. Onıñ içün buna gençler diqqat etmelidir ve yani riayet etmelidir. Demek ki, söz bermek dedik. Ayrıca, Ayrıca, meselâ, ibadetlerimizge baqsaq, dinimizge baqsaq, bütün dinimiz, bütün ibadetler, ibadetlerimiz, meşur olğan ibadetlerimiz, dinimizde keçken ibadetlerimiz, ibadetlerimiz buna ögrete, yani sayğı köstermege eñ büyüklerge, eñ ilim olğan insanlarğa. Meselâ, Cemaat namazlarını alsaq, cuma namazını alsaq, biz, yani, bu büyük ibadetlerni nasıl yapamız camilerde? Er daim imamğa uyamız. İmamnıñ artında turıp da niyet etemiz, Niyet ettim Allah rizası içün öyle namazını qılmağa, uydu imama. Yani, siz uyasız. Kimge uyasız? İlim saibine uyasız. Ayrıca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte böyle buyura ki, ayta ki, Liyelini minkum ulun-nehi vel-erham. Yani menim artımdan, yani ilk saflarda eñ ilimli, eñ büyükler tursunlar. Onıñ içün sünnetimizge köre, Peyğamberimiz Muhammed sünnetimizge köre, yani eñ şerefli, eñ faziletli saflar kene de kimge ayırıla? Büyük olğan, qart olğan insanlarğa, ilimli, ilimli olğan insanlarğa. Gençler ise ve balaçıqlar olsa, elbette ki, soñ, soñki saflarda tursalar daa lâyıq olunur, dinimizge köre, sünnetimizge köre ve ilâhre. Ve bugünki künde, zemaneviy vaqtımızda köremiz ki, çoq gençler qartlarğa, büyüklerge ürmetsizlik şekilde davranalar. Yani bu, bu günahtır. Yani bunı yapmağa, bunı yapmaq yasaqtır. Bazılar belki de aytarlar, bazılar, hususan gençlerniñ arasında, kim azçıq ilim saibi olğanlarını, men şimdi bu, bu gençlerniñ aqqında bahs etem, bir şeyler ögrendiler de, hususan arapça, yani özlerini zan eteler, artıq alim oldılar, derler ki, tek musulmanlarğa ürmet kösterilinir, yani büyüklerniñ arasında, kâfirlerge, yani iman etmegenlerge, ğayri musulmanlarğa ürmet kösterilmez. Bu da yañlıştır. Ne içün? Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke feth ettikten soñra onıñ yanına Abu Bekir öz babasını ketirdi. Ve o vaqıtta Abu Bekirniñ babası, yani çoq bir qart adam edi. Atta o rivayette öyle keçe ki, onıñ başı beyaz edi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de, özü de, yani o vaqıtlarda, yañlışmasam, yaqlaşıq 60 yaşında edi, yani o da genç olmadı, o da qart edi. Amma o daa bir qart insannı körip de, ve bu insan daa İslâmı qabul etmegen edi, o kördi ki, ve ayttı ki, Hallâ aqrartumuhu fi beytihi, ne içün siz bu qart adamnı öz evinde qaldırmadıñız? Daa lâyıq olurdı, men onıñ yanına kelseydim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı. Ve bugünki künde, hususan men şimdi hitaben aytam bu gençlerge, kim qartlarğa sayğı köstermey, Yani tüşüñiz ki ve hatırlañız ki, yarın kelecek siz de qartaracaqsıñız ve sizge de bu ürmet kösterilmez, çünki bu Allahnıñ, subhane taalâ, sünnetidir. Ayrıca böyle eserde keçe ki, Aslında bu hadis, amma zayıf hadis, onıñ içün men aytam eser ve aytmayım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunı ayttı. Amma bu eser ve onıñ manası doğrudır. Onıñ içün men onı şimdi sizge de añlatacağım. Bu eserde böyle keçe ki, üç, üç kategoriya insanlarnıñ aqqını ihmal eter sade munafiq. Yani sade munafiq olğan insan üç kategoriya insanlarnıñ aqlarını, uquqlarını bozar, ihmal eter, yerine ketirmez. Kim onlar? Eserde böyle keçe. Kene de baqıñız, kene de bu üç kategoriya insanlar keçe. Zuşşeybati fil islâm, kim İslâm dinine qartaydı, yani qart olğan bir musulman, zul ilm, yani ilim saibi, ve üçünci, kene de ükümdar, yani kim emir saibi. Bu üç mesele. Devam etemiz. İşte, sayğılı vatandaşlar, biz, biz bunlarğa, bu üç noqtağa çoq diqqatlı olmamız kerek ki, diqqat etmek kerekmiz. Bazı insanlar belki de şimdi menim sözlerimni yañlış qullanlar, hususan bu işğal vaqtında. Belki de aytarlar, anam, müftiyatımız bar Qırımda, yani işğalcilerden beraberlikte iş yapqan, ana, imamlar bar, olarğa ürmet köstermek kerek. Elbette ki, men buna davet etmeyim. Yani bu mesele ayrı meseledir. Bu mesele er bir qırımtatarğa aslında, zannımca, bellidir. Bu mesele ayrı meselege bağlı ve biz onı muzakere defalarca muzakere ettik, hiyanetke, yani kim milletine, öz halqına, öz vatanına hiyanet etken insan, Oña ürmet nasıl kösterilir ki? Yani bu, bu mesele er bir insannıñ qalbine, fitratına, vucudına, aqlına bir bağlı meseledir. Biz işte sade bu yayınlarızda, yayınlarızda esas, temel olğan dinimizdeki usullarnı, esaslarnı añlatamız. İşte, sayğılı vatandaşlar, eger de, eger de biz büyüklerimizge, qartlarımızğa ve aramızda olğan emir saiplerine ve zanımca bu emir saipler bizim halqımız içün, Vetanımız içün ve milletimiz içün bugünki vaqıtte elbette ki bu Milliy Meclisimiz, Milliy Qurultayımız, Bütün Dünya Kongressi, teşkilâtlar, Bugünki künde bu teşkilâtlar qırımtatar meselesini, problematikini. Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetiniñ ğayrıdan tiklenmesini muzakere eteler. Bu maqsatlarğa irişmege ğaye ğayet köstereler. Onıñ içün atta dinimizge baqsaq, bu meseleler bir-birine bir bağlı meselelerdir. Ve ümüt etem ki, biz dinimizni, esas olğan şeylerimizni doğru añlasaq, inşalla, bu büyük maqsatlarğa irişerik. Bazı belki insanlar şimdi meni duyıp tenqit eterler, derler ki, ya Müfti bey siyaset meselelerine kirdi. Elbette ki, bu siyaset meseleleri, amma köremiz ki, bazı siyaset meseleleri aslında çoq böyle sıq-sıq şekilinde dinimizge bağlı. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca hadiste böyle ayttı ki, İsma'u ve ati'u, siz duyuñız ki, ve itaat etiñiz. Ve lev teammara aleykum abdun habeşi, atta bile siziñ başıñızğa ükümdar olaraq bir habeşi kelse, habeşi yani bir yabancı olaraq kelse. Ve bazı rivayetler keçe ki, atta bile adaletsizlik davransa, elbette ki, onıñ belli bir sıñırları bar ve o sıñırlarlı nege bağlı kene de ilk evelâ köterilgen ayetke bağlı. Allah subhane teala ayta ki, Ya eyyühellezine amanu, ati'ullaha ve ati'ur-rasul ve ulil amri minkum, Ey iman etkenler, Allaha itaat etiñiz, Resulge itaat etiñiz ve ayrıca ulül amri minkum, kim emir saibi siziñ arañızda. Ve bazı mufassirler bu ayette olğan inceliklerni böyle añlatalar, aytalar ki, Allaha subhane ve teala ve Resulge olğan itaat mutlaqtır, yani umumidir. Ne içün? Çünki bunı Alla subhane teala emir etkende tekrarlay fiilni, Allağa itaat etiñiz, soñra itaat etiñiz Resulge. Amma üçünci noqta, ulül amri minkum, emir saipleriniñ siziñ arañızda, Alla subhane teala fiilni ketirmedi. Va dedi, soñra emen dedi, ulil amri minkum. Aytmadı ki, va ati'u ulil amri minkum, ayttı ki, va ulil amri minkum. Demek ki, itaat emir saiplerine kimge bağlı? Allağa bağlı ve Resulge bağlı. Onıñ içün Abu Bekir radıyallahu anhu, onıñ halifi, halife, halif olaraq, halife olaraq seçkende, Çıqtı insanlarğa ve birinci hutbesi qısa edi ve böyle sözlernen muracaat etti, hitap etti insanlarğa. O ayttı ki, Ey, insanlar, meni halife olaraq seçtiñiz, yani maña beyat verdiñiz, amma men siziñ arañızda eñ hayırlı insan degilim. Fe in ahsentum fe ainuni, eger de men yahşı, iyi davransam, maña yardım etiñiz. Ve in asa'tu fe qavvimuni, eger de men yañlış davransam, meni doğrultıñız, yani doğru yolnı kösteriñiz. As-sıdqu amana vel-kezibu hıyana, aqiqat, aq, Bu emanettir, yani Allahtan berilgen bir emanettir, onı yerine ketirmek kerek. Vel-kezibu hıyana, amma yalan, bu hıyanettir. Ati'uni ma ata'u, ma ata'tullaha ve rasul, maña itaat etiñiz, etiñiz, etiñiz ki, ne qadar men Allahqa ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itaat etsem. Ve in asaytullaha ve rasul fe la ta'ate li aleykum, eger de men Allahqa ve Resulge isyan yapsam, yani olarğa itaat etmesem, artıq siziñ itaatıñız, yani sizge maña itaat etmege borcuñız yoqtur. Qumu yarhamkumullah, turuñız namazğa, Allah sizge ramet köstersin. Ne yazıq ki, yayınımız yekünlendi. İnşaallahu Teala kelecek cumalarda körüşerik. Subhanakallahumma bihamdik, la ilahe illa ent, estağfiruka Allahumma ve natubu ileyk.